muchas veces queremos llenar ese fuego con cosas insignificantes, con ramitas. Que tú quieres avivar ese fuego porque tienes el deseo, porque ellos tienen el deseo de que ese fuego no se apague. Y ellos van, se meten ahí, mira, puesto que hay un oso, se meten ahí y traen ramitas y palos y palos. Y tú ves que, mira, se encendió la llama. Y así somos nosotros. Buscamos esas ramas fuera de Dios, porque queremos encender ese fuego con cosas insignificantes, con el Facebook, con los amigos, con las salidas, con películas, con hobbies, con el trabajo, con cosas que no son Dios. Entonces tú ves que tú tienes tanto de eso, te rodeas de tantas cosas insignificantes que para ti